można ustawić samochody nie na chodniku, nie na jezdni, jak to się dzieje praktycznie w większości miejsc, natomiast na bezpiecznym, wyłączonym z ruchu pieszego placu i będzie to dużo bezpieczniejsze i wygodniejsze dla mieszkańców. Parking wzdłuż ulicy Weteranów został wykonany z kostki betonowej w całości. Wytyczonych zostało 38 miejsc postojowych. Parking jest odwodniony, kanalizacja deszczowa jest poprowadzona do ulicy Weteranów. Wcześniej było dziko, rosły trawy, trochę chwastów, jakieś krzaczorki, topole przede wszystkim, które wyrosły już bardzo mocno i część ich gałęzi była spróchniała, łamały się przy silniejszym wietrze. No, był to teren trudny do utrzymania i w tej chwili te krzewy i kwiaty, które były, chcemy posadzić między parkingiem a blokiem.